Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek. Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute. Psaume 124. Chant des montées de David. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, qu'Israël le dise maintenant. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, quand les hommes nous attaquèrent, alors il nous aurait engloutis vivants. Quand il flambait de colère contre nous, alors les eaux nous auraient emportés. Le torrent nous aurait submergés. Les eaux furieuses nous auraient submergés. Que Jéhovah soit loué, car il ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Nous sommes comme un oiseau qui a échappé au piège des chasseurs. Le piège s'est cassé et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de Jéhovah, celui qui a fait le ciel et la terre. Cinquième livre. Psaume 107. Remerciez Jéhovah, car il est bon, son amour fidèle est éternel. Que les rachetés de Jéhovah le disent, ceux qu'il a rachetés de la main de l'adversaire, qu'il a rassemblés des pays de l'Est et de l'Ouest, du Nord et du Sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville où habiter. Ils avaient faim et soif. Ils étaient près de s'évanouir tant ils étaient épuisés. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. Il les sauva alors de leur situation critique. Il les fit marcher sur le bon chemin pour qu'ils arrivent à une ville où habiter. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a désaltéré l'assoiffé et il a rassasié de bonnes choses l'affamé. Certains habitaient dans des ténèbres profondes, prisonniers dans la détresse et dans les fers, parce qu'ils s'étaient rebellés contre la parole de Dieu. Ils avaient manqué de respect pour le conseil du Très-Haut. Il humilia donc leur cœur par des souffrances. Ils trébuchèrent, et il n'y avait personne pour leur venir en aide. Dans leur détresse, ils appelèrent Jéhovah au secours. Il les sauva de leur situation critique. Il les fit sortir des ténèbres profondes et arracha leurs chaînes. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a enfoncé les portes de cuivre et cassé les barres de fer. Ils étaient stupides et plongés dans une profonde tristesse à cause de leurs transgressions et de leurs fautes. Ils perdirent l'appétit pour toutes sortes de nourriture. Ils s'approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils appelaient Jéhovah au secours. Il les sauvait de leur situation critique. Il envoyait sa parole et les guérissait, et il les secourait des fosses où ils se trouvaient piégés. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'on offre les sacrifices de reconnaissance et qu'on proclame ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui voyagent en mer sur des navires,
qui exercent leur métier sur les eaux immenses, eux ont vu les œuvres de Jéhovah et ces œuvres prodigieuses qui se trouvent dans l'océan. Ils ont vu comment, sur son ordre, un vent de tempête se lève et soulève les vagues de la mer. Les marins montent jusqu'au ciel, ils plongent vers les profondeurs. Leur courage fond à cause de l'imminence du malheur. Ils ont le vertige et titubent comme un homme ivre, et tout leur savoir-faire ne leur sert à rien. Alors, dans leur détresse, ils crient vers Jéhovah, et il les sauve de leur situation critique. Il calme la tempête de vent, les vagues de la mer se taisent. Ils se réjouissent quand elles s'apaisent, et il les conduit à bon port. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'il soit glorifié dans l'assemblée du peuple et qu'il soit loué au sein du conseil des anciens. Il change les fleuves en désert, les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée à cause de la méchanceté de ses habitants. Il change le désert en étant couvert de roseaux et la terre aride en source d'eau. Il y fait résider les affamés afin qu'ils y fondent une ville où habiter. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui produisent des récoltes abondantes. Il les bénit et ils se multiplient considérablement. Il ne permet pas que leur bétail diminue. Mais de nouveau, ils deviennent peu nombreux et sont humiliés à cause de l'oppression, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles et les fait errer dans des terres désertiques dépourvues de chemin. Mais il protège les pauvres de l'oppression et rend leurs familles aussi nombreuses qu'un troupeau. Les humains droits voient cela et se réjouissent, mais tous les injustes ferment la bouche. Toute personne sage observera ces choses et réfléchira attentivement aux actes d'amour fidèle de Jéhovah. Psaume 126. Chant des montées. Quand Jéhovah ramena les captifs de Sion, nous pensions rêver. À cette époque-là, notre bouche s'est remplie de rire et notre langue d'un cri de joie. À cette époque-là, on disait parmi les nations, Jéhovah a fait de grandes choses pour eux. Jéhovah a fait de grandes choses pour nous et nous sommes transportés de joie. Ramène nos captifs, ô Jéhovah, comme des cours d'eau dans le Néguev. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec un cri de joie. Celui qui sort même en pleurant, muni de son sac de semences, rentrera à coup sûr en poussant un cri de joie, chargé de ses gerbes.
Psaume 20. Au directeur musical. Psaume de David. Que Jéhovah te réponde au jour de la détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du lieu saint, il t'envoie du secours et que de Sion, il te soutienne. Qu'il se rappelle toutes tes offrandes, qu'il reçoive favorablement ton holocauste, qu'il exauce les désirs de ton cœur et qu'il fasse réussir tous tes projets. Nous voulons crier de joie en raison de tes actes sauveurs. Nous élèverons nos bannières au nom de notre Dieu. Que Jéhovah t'accorde toutes tes demandes. Maintenant, je sais vraiment que Jéhovah sauve son oint. Il lui répond depuis ses cieux sacrés par de grands actes sauveurs venant de sa main droite. Certains comptent sur des chars et d'autres sur des chevaux, mais nous faisons appel à Jéhovah notre Dieu. Ils se sont effondrés et sont tombés, mais nous nous sommes levés et avons été rétablis. Ô Jéhovah, sauve le roi. Au jour où nous appellerons au secours, il nous répondra. Psaume 10. Pourquoi, ô Jéhovah, te tiens-tu à distance? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Le méchant poursuit l'opprimé avec arrogance, mais il sera victime des complots qu'il trame. Le méchant se vante au sujet de ses désirs égoïstes et il félicite le cupide. Il manque de respect envers Jéhovah. Dans son orgueil, le méchant ne cherche pas à savoir. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tout ce qu'il pense. Il réussit tout ce qu'il entreprend. Mais tes jugements dépassent sa compréhension. Il méprise tous ses adversaires. Il dit dans son cœur: je ne serai jamais ébranlé. De génération en génération, je ne connaîtrai pas le malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de mensonges et de menaces. Sous sa langue sont le malheur et ceux qui causent du tort. Il se tient en embuscade près des villages. De sa cachette, il tue un innocent. Ses yeux guettent le malheureux. Il attend dans sa cachette, comme un lion dans sa tanière. Il attend pour capturer l'opprimé. Il capture l'opprimé lorsqu'il referme son filet. La victime est broyée et jetée à terre. Les malheureux tombent dans ses griffes. Il dit dans son cœur: Dieu a oublié. Il a détourné le visage. Il ne remarque jamais rien. Lève-toi, ô Jéhovah, ô Dieu, lève la main. N'oublie pas les opprimés. Pourquoi le méchant manque-t-il de respect envers Dieu? Il dit dans son cœur: tu ne me tiendras pas pour responsable. Mais toi, tu vois bien le malheur et la détresse. Tu regardes et tu prends les choses en main. La victime se tourne vers toi. Tu es celui qui aide l'orphelin de père. Brise le bras de l'homme méchant et mauvais, pour que lorsque tu chercheras sa méchanceté, tu ne la trouves plus. Jéhovah est roi à tout jamais. Les nations ont disparu de la terre. Mais tu entendras la requête des humbles, ô Jéhovah. Tu affermiras leur cœur et tu leur prêteras une oreille attentive. Tu rendras justice aux orphelins et aux écrasés, afin que le mortel de la terre ne leur fasse plus peur. Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek.
Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute. Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek. Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute. Psaume 124. Chant des montées de David. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, qu'Israël le dise maintenant. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, quand les hommes nous attaquèrent, alors il nous aurait engloutis vivants. Quand il flambait de colère contre nous, alors les eaux nous auraient emportés. Le torrent nous aurait submergés. Les eaux furieuses nous auraient submergés. Que Jéhovah soit loué, car il ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Nous sommes comme un oiseau qui a échappé au piège des chasseurs. Le piège s'est cassé et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de Jéhovah, celui qui a fait le ciel et la terre. 5e livre. Psaume 107. Remerciez Jéhovah, car il est bon. Son amour fidèle est éternel. Que les rachetés de Jéhovah le disent, ceux qu'il a rachetés de la main de l'adversaire, qu'il a rassemblés des pays de l'Est et de l'Ouest, du Nord et du Sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville où habiter. Ils avaient faim et soif. Ils étaient près de s'évanouir tant ils étaient épuisés. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. Il les sauva alors de leur situation critique. Il les fit marcher sur le bon chemin pour qu'ils arrivent à une ville où habiter. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a désaltéré l'assoiffé et il a rassasié de bonnes choses l'affamé. Certains habitaient dans des ténèbres profondes, prisonniers dans la détresse et dans les fers, parce qu'ils s'étaient rebellés contre la parole de Dieu. Ils avaient manqué de respect pour le conseil du Très-Haut. Il humilia donc leur cœur par des souffrances. Ils trébuchèrent, et il n'y avait personne pour leur venir en aide. Dans leur détresse, ils appelèrent Jéhovah au secours. Il les sauva de leur situation critique. Il les fit sortir des ténèbres profondes et arracha leurs chaînes. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a enfoncé les portes de cuivre et cassé les barres de fer. Ils étaient stupides et plongés dans une profonde tristesse à cause de leurs transgressions et de leurs fautes. Ils perdirent l'appétit pour toutes sortes de nourriture. Ils s'approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils appelaient Jéhovah au secours. Il les sauvait de leur situation critique.
Il envoyait sa parole et les guérissait, et il les secourait des fosses où ils se trouvaient piégés. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'on offre les sacrifices de reconnaissance et qu'on proclame ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui voyagent en mer sur des navires, qui exercent leur métier sur les eaux immenses, eux ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses qui se trouvent dans l'océan. Ils ont vu comment, sur son ordre, un vent de tempête se lève et soulève les vagues de la mer. Les marins montent jusqu'au ciel, ils plongent vers les profondeurs. Leur courage fond à cause de l'imminence du malheur. Ils ont le vertige et titubent comme un homme ivre, et tout leur savoir-faire ne leur sert à rien. Alors, dans leur détresse, ils crient vers Jéhovah, et il les sauve de leur situation critique. Il calme la tempête de vent, les vagues de la mer se taisent. Ils se réjouissent quand elles s'apaisent, et il les conduit à bon port. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'il soit glorifié dans l'assemblée du peuple et qu'il soit loué au sein du conseil des anciens. Il change les fleuves en désert, les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée à cause de la méchanceté de ses habitants. Il change le désert en étant couvert de roseaux et la terre aride en source d'eau. Il y fait résider les affamés afin qu'ils y fondent une ville où habiter. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui produisent des récoltes abondantes. Il les bénit et ils se multiplient considérablement. Il ne permet pas que leur bétail diminue. Mais de nouveau, ils deviennent peu nombreux et sont humiliés à cause de l'oppression, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles et les fait errer dans des terres désertiques dépourvues de chemin. Mais il protège les pauvres de l'oppression et rend leurs familles aussi nombreuses qu'un troupeau. Les humains droits voient cela et se réjouissent, mais tous les injustes ferment la bouche. Toute personne sage observera ces choses et réfléchira attentivement aux actes d'amour fidèle de Jéhovah. Psaume 126. Chant des montées. Quand Jéhovah ramena les captifs de Sion, nous pensions rêver. À cette époque-là, notre bouche s'est remplie de rire et notre langue d'un cri de joie. À cette époque-là, on disait parmi les nations, Jéhovah a fait de grandes choses pour eux. Jéhovah a fait de grandes choses pour nous et nous sommes transportés de joie. Ramène nos captifs, ô Jéhovah, comme des cours d'eau dans le Néguev. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec un cri de joie. Celui qui sort même en pleurant, muni de son sac de semences, rentrera à coup sûr en poussant un cri de joie, chargé de ses gerbes.
Psaume 20. Au directeur musical. Psaume de David. Que Jéhovah te réponde au jour de la détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du lieu saint, il t'envoie du secours et que de Sion, il te soutienne. Qu'il se rappelle toutes tes offrandes, qu'il reçoive favorablement ton holocauste, qu'il exauce les désirs de ton cœur et qu'il fasse réussir tous tes projets. Nous voulons crier de joie en raison de tes actes sauveurs. Nous élèverons nos bannières au nom de notre Dieu. Que Jéhovah t'accorde toutes tes demandes. Maintenant, je sais vraiment que Jéhovah sauve son oint. Il lui répond depuis ses cieux sacrés par de grands actes sauveurs venant de sa main droite. Certains comptent sur des chars et d'autres sur des chevaux, mais nous faisons appel à Jéhovah notre Dieu. Ils se sont effondrés et sont tombés, mais nous nous sommes levés et avons été rétablis. Ô Jéhovah, sauve le roi. Au jour où nous appellerons au secours, il nous répondra. Psaume 10. Pourquoi, ô Jéhovah, te tiens-tu à distance? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Le méchant poursuit l'opprimé avec arrogance, mais il sera victime des complots qu'il trame. Le méchant se vante au sujet de ses désirs égoïstes et il félicite le cupide. Il manque de respect envers Jéhovah. Dans son orgueil, le méchant ne cherche pas à savoir. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tout ce qu'il pense. Il réussit tout ce qu'il entreprend. Mais tes jugements dépassent sa compréhension. Il méprise tous ses adversaires. Il dit dans son cœur: je ne serai jamais ébranlé. De génération en génération, je ne connaîtrai pas le malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de mensonges et de menaces. Sous sa langue sont le malheur et ce qui cause du tort. Il se tient en embuscade près des villages. De sa cachette, il tue un innocent. Ses yeux guettent le malheureux. Il attend dans sa cachette, comme un lion dans sa tanière. Il attend pour capturer l'opprimé. Il capture l'opprimé lorsqu'il referme son filet. La victime est broyée et jetée à terre. Les malheureux tombent dans ses griffes. Il dit dans son cœur: Dieu a oublié. Il a détourné le visage. Il ne remarque jamais rien. Lève-toi, ô Jéhovah, ô Dieu, lève la main. N'oublie pas les opprimés. Pourquoi le méchant manque-t-il de respect envers Dieu? Il dit dans son cœur: tu ne me tiendras pas pour responsable. Mais toi, tu vois bien le malheur et la détresse. Tu regardes et tu prends les choses en main. La victime se tourne vers toi. Tu es celui qui aide l'orphelin de père. Brise le bras de l'homme méchant et mauvais, pour que lorsque tu chercheras sa méchanceté, tu ne la trouves plus. Jéhovah est roi à tout jamais. Les nations ont disparu de la terre. Mais tu entendras la requête des humbles, ô Jéhovah. Tu affermiras leur cœur et tu leur prêteras une oreille attentive. Tu rendras justice aux orphelins et aux écrasés, afin que le mortel de la terre ne leur fasse plus peur. Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek.
Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute. Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek. Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute. Psaume 124. Chant des montées de David. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, qu'Israël le dise maintenant. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, quand les hommes nous attaquèrent, alors il nous aurait engloutis vivants. Quand il flambait de colère contre nous, alors les eaux nous auraient emportés. Le torrent nous aurait submergés. Les eaux furieuses nous auraient submergés. Que Jéhovah soit loué, car il ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Nous sommes comme un oiseau qui a échappé au piège des chasseurs. Le piège s'est cassé et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de Jéhovah, celui qui a fait le ciel et la terre. 5e livre. Psaume 107. Remerciez Jéhovah, car il est bon, son amour fidèle est éternel. Que les rachetés de Jéhovah le disent, ceux qu'il a rachetés de la main de l'adversaire, qu'il a rassemblés des pays de l'Est et de l'Ouest, du Nord et du Sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville où habiter. Ils avaient faim et soif. Ils étaient près de s'évanouir tant ils étaient épuisés. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. Il les sauva alors de leur situation critique. Il les fit marcher sur le bon chemin pour qu'ils arrivent à une ville où habiter. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a désaltéré l'assoiffé et il a rassasié de bonnes choses l'affamé. Certains habitaient dans des ténèbres profondes, prisonniers dans la détresse et dans les fers, parce qu'ils s'étaient rebellés contre la parole de Dieu. Ils avaient manqué de respect pour le conseil du Très-Haut. Il humilia donc leur cœur par des souffrances. Ils trébuchèrent, et il n'y avait personne pour leur venir en aide. Dans leur détresse, ils appelèrent Jéhovah au secours. Il les sauva de leur situation critique. Il les fit sortir des ténèbres profondes et arracha leurs chaînes. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a enfoncé les portes de cuivre et cassé les barres de fer. Ils étaient stupides et plongés dans une profonde tristesse à cause de leurs transgressions et de leurs fautes. Ils perdirent l'appétit pour toutes sortes de nourriture. Ils s'approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils appelaient Jéhovah au secours. Il les sauvait de leur situation critique.
Il envoyait sa parole et les guérissait, et il les secourait des fosses où ils se trouvaient piégés. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'on offre les sacrifices de reconnaissance et qu'on proclame ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui voyagent en mer sur des navires, qui exercent leur métier sur les eaux immenses, eux ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses qui se trouvent dans l'océan. Ils ont vu comment sur son ordre, un vent de tempête se lève et soulève les vagues de la mer. Les marins montent jusqu'au ciel, ils plongent vers les profondeurs. Leur courage fond à cause de l'imminence du malheur. Ils ont le vertige et titubent comme un homme ivre, et tout leur savoir-faire ne leur sert à rien. Alors, dans leur détresse, ils crient vers Jéhovah, et il les sauve de leur situation critique. Il calme la tempête de vent, les vagues de la mer se taisent. Ils se réjouissent quand elles s'apaisent, et il les conduit à bon port. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'il soit glorifié dans l'assemblée du peuple et qu'il soit loué au sein du conseil des anciens. Il change les fleuves en désert, les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée à cause de la méchanceté de ses habitants. Il change le désert en étant couvert de roseaux et la terre aride en source d'eau. Il y fait résider les affamés afin qu'ils y fondent une ville où habiter. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui produisent des récoltes abondantes. Il les bénit et ils se multiplient considérablement. Il ne permet pas que leur bétail diminue. Mais de nouveau, ils deviennent peu nombreux et sont humiliés à cause de l'oppression, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles et les fait errer dans des terres désertiques dépourvues de chemin. Mais il protège les pauvres de l'oppression et rend leurs familles aussi nombreuses qu'un troupeau. Les humains droits voient cela et se réjouissent, mais tous les injustes ferment la bouche. Toute personne sage observera ces choses et réfléchira attentivement aux actes d'amour fidèle de Jéhovah. Psaume 126. Chant des montées. Quand Jéhovah ramena les captifs de Sion, nous pensions rêver. À cette époque-là, notre bouche s'est remplie de rire et notre langue d'un cri de joie. À cette époque-là, on disait parmi les nations, Jéhovah a fait de grandes choses pour eux. Jéhovah a fait de grandes choses pour nous, et nous sommes transportés de joie. Ramène nos captifs, ô Jéhovah, comme des cours d'eau dans le Néguev. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec un cri de joie. Celui qui sort même en pleurant, muni de son sac de semences, rentrera à coup sûr en poussant un cri de joie, chargé de ses gerbes.
Psaume 20. Au directeur musical. Psaume de David. Que Jéhovah te réponde au jour de la détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du lieu saint, il t'envoie du secours et que de Sion, il te soutienne. Qu'il se rappelle toutes tes offrandes, qu'il reçoive favorablement ton holocauste, qu'il exauce les désirs de ton cœur et qu'il fasse réussir tous tes projets. Nous voulons crier de joie en raison de tes actes sauveurs. Nous élèverons nos bannières au nom de notre Dieu. Que Jéhovah t'accorde toutes tes demandes. Maintenant, je sais vraiment que Jéhovah sauve son oint. Il lui répond depuis ses cieux sacrés par de grands actes sauveurs venant de sa main droite. Certains comptent sur des chars et d'autres sur des chevaux, mais nous faisons appel à Jéhovah notre Dieu. Ils se sont effondrés et sont tombés, mais nous nous sommes levés et avons été rétablis. Ô Jéhovah, sauve le roi. Au jour où nous appellerons au secours, il nous répondra. Psaume 10. Pourquoi, ô Jéhovah, te tiens-tu à distance? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Le méchant poursuit l'opprimé avec arrogance, mais il sera victime des complots qu'il trame. Le méchant se vante au sujet de ses désirs égoïstes et il félicite le cupide. Il manque de respect envers Jéhovah. Dans son orgueil, le méchant ne cherche pas à savoir. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tout ce qu'il pense. Il réussit tout ce qu'il entreprend. Mais tes jugements dépassent sa compréhension. Il méprise tous ses adversaires. Il dit dans son cœur: je ne serai jamais ébranlé. De génération en génération, je ne connaîtrai pas le malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de mensonges et de menaces. Sous sa langue sont le malheur et ceux qui causent du tort. Il se tient en embuscade près des villages. De sa cachette, il tue un innocent. Ses yeux guettent le malheureux. Il attend dans sa cachette, comme un lion dans sa tanière. Il attend pour capturer l'opprimé. Il capture l'opprimé lorsqu'il referme son filet. La victime est broyée et jetée à terre. Les malheureux tombent dans ses griffes. Il dit dans son cœur: Dieu a oublié. Il a détourné le visage. Il ne remarque jamais rien. Lève-toi, ô Jéhovah, ô Dieu, lève la main. N'oublie pas les opprimés. Pourquoi le méchant manque-t-il de respect envers Dieu? Il dit dans son cœur: tu ne me tiendras pas pour responsable. Mais toi, tu vois bien le malheur et la détresse. Tu regardes et tu prends les choses en main. La victime se tourne vers toi. Tu es celui qui aide l'orphelin de père. Brise le bras de l'homme méchant et mauvais, pour que lorsque tu chercheras sa méchanceté, tu ne la trouves plus. Jéhovah est roi à tout jamais. Les nations ont disparu de la terre. Mais tu entendras la requête des humbles, ô Jéhovah. Tu affermiras leur cœur et tu leur prêteras une oreille attentive. Tu rendras justice aux orphelins et aux écrasés, afin que le mortel de la terre ne leur fasse plus peur. Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek.
Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute. Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek. Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute. Psaume 124. Chant des montées de David. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, qu'Israël le dise maintenant. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, quand les hommes nous attaquèrent, alors il nous aurait engloutis vivants. Quand il flambait de colère contre nous, alors les eaux nous auraient emportés. Le torrent nous aurait submergés. Les eaux furieuses nous auraient submergés. Que Jéhovah soit loué, car il ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Nous sommes comme un oiseau qui a échappé au piège des chasseurs. Le piège s'est cassé et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de Jéhovah, celui qui a fait le ciel et la terre. 5e livre. Psaume 107. Remerciez Jéhovah, car il est bon. Son amour fidèle est éternel. Que les rachetés de Jéhovah le disent, ceux qu'il a rachetés de la main de l'adversaire, qu'il a rassemblés des pays de l'Est et de l'Ouest, du Nord et du Sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville où habiter. Ils avaient faim et soif. Ils étaient près de s'évanouir tant ils étaient épuisés. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. Il les sauva alors de leur situation critique. Il les fit marcher sur le bon chemin pour qu'ils arrivent à une ville où habiter. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a désaltéré l'assoiffé et il a rassasié de bonnes choses l'affamé. Certains habitaient dans des ténèbres profondes, prisonniers dans la détresse et dans les fers, parce qu'ils s'étaient rebellés contre la parole de Dieu. Ils avaient manqué de respect pour le conseil du Très-Haut. Il humilia donc leur cœur par des souffrances. Ils trébuchèrent, et il n'y avait personne pour leur venir en aide. Dans leur détresse, ils appelèrent Jéhovah au secours. Il les sauva de leur situation critique. Il les fit sortir des ténèbres profondes et arracha leurs chaînes. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a enfoncé les portes de cuivre et cassé les barres de fer. Ils étaient stupides et plongés dans une profonde tristesse à cause de leurs transgressions et de leurs fautes. Ils perdirent l'appétit pour toutes sortes de nourriture. Ils s'approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils appelaient Jéhovah au secours. Il les sauvait de leur situation critique.
Il envoyait sa parole et les guérissait, et il les secourait des fosses où ils se trouvaient piégés. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'on offre les sacrifices de reconnaissance et qu'on proclame ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui voyagent en mer sur des navires, qui exercent leur métier sur les eaux immenses, eux ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses qui se trouvent dans l'océan. Ils ont vu comment, sur son ordre, un vent de tempête se lève et soulève les vagues de la mer. Les marins montent jusqu'au ciel, ils plongent vers les profondeurs. Leur courage fond à cause de l'imminence du malheur. Ils ont le vertige et titubent comme un homme ivre, et tout leur savoir-faire ne leur sert à rien. Alors, dans leur détresse, ils crient vers Jéhovah, et il les sauve de leur situation critique. Il calme la tempête de vent, les vagues de la mer se taisent. Ils se réjouissent quand elles s'apaisent, et il les conduit à bon port. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'il soit glorifié dans l'assemblée du peuple et qu'il soit loué au sein du conseil des anciens. Il change les fleuves en désert, les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée à cause de la méchanceté de ses habitants. Il change le désert en étant couvert de roseaux et la terre aride en source d'eau. Il y fait résider les affamés afin qu'ils y fondent une ville où habiter. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui produisent des récoltes abondantes. Il les bénit et ils se multiplient considérablement. Il ne permet pas que leur bétail diminue. Mais de nouveau, ils deviennent peu nombreux et sont humiliés à cause de l'oppression, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles et les fait errer dans des terres désertiques dépourvues de chemin. Mais il protège les pauvres de l'oppression et rend leurs familles aussi nombreuses qu'un troupeau. Les humains droits voient cela et se réjouissent, mais tous les injustes ferment la bouche. Toute personne sage observera ces choses et réfléchira attentivement aux actes d'amour fidèle de Jéhovah. Psaume 126. Chant des montées. Quand Jéhovah ramena les captifs de Sion, nous pensions rêver. À cette époque-là, notre bouche s'est remplie de rire et notre langue d'un cri de joie. À cette époque-là, on disait parmi les nations, Jéhovah a fait de grandes choses pour eux. Jéhovah a fait de grandes choses pour nous et nous sommes transportés de joie. Ramène nos captifs, ô Jéhovah, comme des cours d'eau dans le Néguev. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec un cri de joie. Celui qui sort même en pleurant, muni de son sac de semences, rentrera à coup sûr en poussant un cri de joie, chargé de ses gerbes.
Psaume 20. Au directeur musical. Psaume de David. Que Jéhovah te réponde au jour de la détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du lieu saint, il t'envoie du secours et que de Sion, il te soutienne. Qu'il se rappelle toutes tes offrandes, qu'il reçoive favorablement ton holocauste, qu'il exauce les désirs de ton cœur et qu'il fasse réussir tous tes projets. Nous voulons crier de joie en raison de tes actes sauveurs. Nous élèverons nos bannières au nom de notre Dieu. Que Jéhovah t'accorde toutes tes demandes. Maintenant, je sais vraiment que Jéhovah sauve son oint. Il lui répond depuis ses cieux sacrés par de grands actes sauveurs venant de sa main droite. Certains comptent sur des chars et d'autres sur des chevaux, mais nous faisons appel à Jéhovah notre Dieu. Ils se sont effondrés et sont tombés, mais nous nous sommes levés et avons été rétablis. Ô Jéhovah, sauve le roi. Au jour où nous appellerons au secours, il nous répondra. Psaume 10. Pourquoi, ô Jéhovah, te tiens-tu à distance? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Le méchant poursuit l'opprimé avec arrogance, mais il sera victime des complots qu'il trame. Le méchant se vante au sujet de ses désirs égoïstes et il félicite le cupide. Il manque de respect envers Jéhovah. Dans son orgueil, le méchant ne cherche pas à savoir. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tout ce qu'il pense. Il réussit tout ce qu'il entreprend. Mais tes jugements dépassent sa compréhension. Il méprise tous ses adversaires. Il dit dans son cœur: je ne serai jamais ébranlé. De génération en génération, je ne connaîtrai pas le malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de mensonges et de menaces. Sous sa langue sont le malheur et ceux qui causent du tort. Il se tient en embuscade près des villages. De sa cachette, il tue un innocent. Ses yeux guettent le malheureux. Il attend dans sa cachette, comme un lion dans sa tanière. Il attend pour capturer l'opprimé. Il capture l'opprimé lorsqu'il referme son filet. La victime est broyée et jetée à terre. Les malheureux tombent dans ses griffes. Il dit dans son cœur: Dieu a oublié. Il a détourné le visage. Il ne remarque jamais rien. Lève-toi, ô Jéhovah, ô Dieu, lève la main. N'oublie pas les opprimés. Pourquoi le méchant manque-t-il de respect envers Dieu? Il dit dans son cœur: tu ne me tiendras pas pour responsable. Mais toi, tu vois bien le malheur et la détresse. Tu regardes et tu prends les choses en main. La victime se tourne vers toi. Tu es celui qui aide l'orphelin de père. Brise le bras de l'homme méchant et mauvais, pour que lorsque tu chercheras sa méchanceté, tu ne la trouves plus. Jéhovah est roi à tout jamais. Les nations ont disparu de la terre. Mais tu entendras la requête des humbles, ô Jéhovah. Tu affermiras leur cœur et tu leur prêteras une oreille attentive. Tu rendras justice aux orphelins et aux écrasés, afin que le mortel de la terre ne leur fasse plus peur. Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek.
Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute. Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek. Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute. Psaume 124. Chant des montées de David. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, qu'Israël le dise maintenant. Si Jéhovah n'avait pas été avec nous, quand les hommes nous attaquèrent, alors il nous aurait engloutis vivants. Quand il flambait de colère contre nous, alors les eaux nous auraient emportés. Le torrent nous aurait submergés. Les eaux furieuses nous auraient submergés. Que Jéhovah soit loué, car il ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Nous sommes comme un oiseau qui a échappé au piège des chasseurs. Le piège s'est cassé et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de Jéhovah, celui qui a fait le ciel et la terre. 5e livre. Psaume 107. Remerciez Jéhovah, car il est bon. Son amour fidèle est éternel. Que les rachetés de Jéhovah le disent, ceux qu'il a rachetés de la main de l'adversaire, qu'il a rassemblés des pays de l'Est et de l'Ouest, du Nord et du Sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville où habiter. Ils avaient faim et soif. Ils étaient près de s'évanouir tant ils étaient épuisés. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. Il les sauva alors de leur situation critique. Il les fit marcher sur le bon chemin pour qu'ils arrivent à une ville où habiter. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a désaltéré l'assoiffé et il a rassasié de bonnes choses l'affamé. Certains habitaient dans des ténèbres profondes, prisonniers dans la détresse et dans les fers, parce qu'ils s'étaient rebellés contre la parole de Dieu. Ils avaient manqué de respect pour le conseil du Très-Haut. Il humilia donc leur cœur par des souffrances. Ils trébuchèrent, et il n'y avait personne pour leur venir en aide. Dans leur détresse, ils appelèrent Jéhovah au secours. Il les sauva de leur situation critique. Il les fit sortir des ténèbres profondes et arracha leurs chaînes. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Car il a enfoncé les portes de cuivre et cassé les barres de fer. Ils étaient stupides et plongés dans une profonde tristesse à cause de leurs transgressions et de leurs fautes. Ils perdirent l'appétit pour toutes sortes de nourriture. Ils s'approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils appelaient Jéhovah au secours. Il les sauvait de leur situation critique.
Il envoyait sa parole et les guérissait, et il les secourait des fosses où ils se trouvaient piégés. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'on offre les sacrifices de reconnaissance et qu'on proclame ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui voyagent en mer sur des navires, qui exercent leur métier sur les eaux immenses, eux ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses qui se trouvent dans l'océan. Ils ont vu comment, sur son ordre, un vent de tempête se lève et soulève les vagues de la mer. Les marins montent jusqu'au ciel, ils plongent vers les profondeurs. Leur courage fond à cause de l'imminence du malheur. Ils ont le vertige et titubent comme un homme ivre, et tout leur savoir-faire ne leur sert à rien. Alors, dans leur détresse, ils crient vers Jéhovah, et il les sauve de leur situation critique. Il calme la tempête de vent, les vagues de la mer se taisent. Ils se réjouissent quand elles s'apaisent, et il les conduit à bon port. Qu'on remercie Jéhovah pour son amour fidèle et pour ses œuvres prodigieuses en faveur des fils des hommes. Qu'il soit glorifié dans l'assemblée du peuple et qu'il soit loué au sein du conseil des anciens. Il change les fleuves en désert, les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée à cause de la méchanceté de ses habitants. Il change le désert en étant couvert de roseaux et la terre aride en source d'eau. Il y fait résider les affamés afin qu'ils y fondent une ville où habiter. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui produisent des récoltes abondantes. Il les bénit et ils se multiplient considérablement. Il ne permet pas que leur bétail diminue. Mais de nouveau, ils deviennent peu nombreux et sont humiliés à cause de l'oppression, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles et les fait errer dans des terres désertiques dépourvues de chemin. Mais il protège les pauvres de l'oppression et rend leurs familles aussi nombreuses qu'un troupeau. Les humains droits voient cela et se réjouissent, mais tous les injustes ferment la bouche. Toute personne sage observera ces choses et réfléchira attentivement aux actes d'amour fidèle de Jéhovah. Psaume 126. Chant des montées. Quand Jéhovah ramena les captifs de Sion, nous pensions rêver. À cette époque-là, notre bouche s'est remplie de rire et notre langue d'un cri de joie. À cette époque-là, on disait parmi les nations, Jéhovah a fait de grandes choses pour eux. Jéhovah a fait de grandes choses pour nous, et nous sommes transportés de joie. Ramène nos captifs, ô Jéhovah, comme des cours d'eau dans le Néguev. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec un cri de joie. Celui qui sort, même en pleurant, muni de son sac de semences, rentrera à coup sûr en poussant un cri de joie, chargé de ses gerbes.
Psaume 20. Au directeur musical. Psaume de David. Que Jéhovah te réponde au jour de la détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du lieu saint, il t'envoie du secours et que de Sion, il te soutienne. Qu'il se rappelle toutes tes offrandes, qu'il reçoive favorablement ton holocauste, qu'il exauce les désirs de ton cœur et qu'il fasse réussir tous tes projets. Nous voulons crier de joie en raison de tes actes sauveurs. Nous élèverons nos bannières au nom de notre Dieu. Que Jéhovah t'accorde toutes tes demandes. Maintenant, je sais vraiment que Jéhovah sauve son oint. Il lui répond depuis ses cieux sacrés par de grands actes sauveurs venant de sa main droite. Certains comptent sur des chars et d'autres sur des chevaux. Mais nous faisons appel à Jéhovah notre Dieu. Ils se sont effondrés et sont tombés, mais nous nous sommes levés et avons été rétablis. Ô Jéhovah, sauve le roi. Au jour où nous appellerons au secours, il nous répondra. Psaume 10. Pourquoi, ô Jéhovah, te tiens-tu à distance? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Le méchant poursuit l'opprimé avec arrogance, mais il sera victime des complots qu'il trame. Le méchant se vante au sujet de ses désirs égoïstes et il félicite le cupide. Il manque de respect envers Jéhovah. Dans son orgueil, le méchant ne cherche pas à savoir. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tout ce qu'il pense. Il réussit tout ce qu'il entreprend. Mais tes jugements dépassent sa compréhension. Il méprise tous ses adversaires. Il dit dans son cœur: je ne serai jamais ébranlé. De génération en génération, je ne connaîtrai pas le malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de mensonges et de menaces. Sous sa langue sont le malheur et ce qui cause du tort. Il se tient en embuscade près des villages. De sa cachette, il tue un innocent. Ses yeux guettent le malheureux. Il attend dans sa cachette, comme un lion dans sa tanière. Il attend pour capturer l'opprimé. Il capture l'opprimé lorsqu'il referme son filet. La victime est broyée et jetée à terre. Les malheureux tombent dans ses griffes. Il dit dans son cœur: Dieu a oublié. Il a détourné le visage. Il ne remarque jamais rien. Lève-toi, ô Jéhovah, ô Dieu, lève la main. N'oublie pas les opprimés. Pourquoi le méchant manque-t-il de respect envers Dieu? Il dit dans son cœur: tu ne me tiendras pas pour responsable. Mais toi, tu vois bien le malheur et la détresse. Tu regardes et tu prends les choses en main. La victime se tourne vers toi. Tu es celui qui aide l'orphelin de père. Brise le bras de l'homme méchant et mauvais, pour que lorsque tu chercheras sa méchanceté, tu ne la trouves plus. Jéhovah est roi à tout jamais. Les nations ont disparu de la terre. Mais tu entendras la requête des humbles, ô Jéhovah. Tu affermiras leur cœur et tu leur prêteras une oreille attentive. Tu rendras justice aux orphelins et aux écrasés, afin que le mortel de la terre ne leur fasse plus peur. Psaume 110. Psaume de David. Jéhovah a déclaré à mon Seigneur: assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je place tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. Jéhovah tendra hors de Sion le sceptre de ton pouvoir en disant: va au milieu de tes ennemis et soumets-les. Ton peuple s'offrira volontairement au jour de tes forces militaires. Dans une splendide sainteté, ta troupe de jeunes gens vient de la matrice de l'aurore comme des gouttes de rosée. Jéhovah a prêté serment et il ne changera pas d'avis. Tu es prêtre pour toujours, à la manière de Melchisédek.
Jéhovah sera à ta droite. Il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exécutera le jugement contre les nations. Il remplira le pays de cadavres. Il écrasera le chef d'un vaste pays. En chemin, il boira au cours d'eau. C'est pourquoi il portera la tête haute.